Saluton carai kai bonvenon al nia nova episodo. Hodiaŭ estas ekzameno tago. Do mi ne havas tempon eĉ por filmi ion ajn. Kaj do mi pensas ke ci vespere kia mi pratigos la mediton ĝi ne estos tro interesa laŭ la vidpunkto de la video. Ĉiuokaze restu kun ni. Un medito con ni, banco. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi vere ne scias, kion mi volas. Laŭtlegi konvido, mi rigardos rapide kai vere hazarde. Ho, estas letero el la jaro 1910 al Antido René de Saussure, pagio 455. Cum plesuro mi ricevis via in du libroin, La devo de E. Naville kai la construction logique de mot en Esperanto. Pardono mian francan mispronuncon. Kai mi core vin dankas. La lastan verkon mi legis kun granda intereso. Mi trovas gin bonega. Laŭ mia opinio estus tre utile se vi eldonos gin ankaŭ en Esperanto. Perché ciò esperantisto precipe la vercanto e attente gintralego, cai, perché il penu observi tiu in principoin, ciun vi bonega esploris cai clarigis. Ne dubas, che nia Academia trevolonte donos al via propono sian oficiale na probon. Via verco povas servi ciel bona modelo de effettive gravae cai utilae academiae laboroi. Cai academiae cum la Maiuscola A, char temas pri la Academio de Esperanto. Fakte. Do, tio estas eble la komenco de Esperantologio kiel branĉo de interlingvistiko, do la scienza studo pri la morfologio de Esperanto, fakte. A word formato. Kai in multa parto i esta criticata a parte de mia antaulo, la emerita professoro Wim Janssen, che u acre attaccas min lumiaro, infatti. Sed, do, neniu povas dubi che citiu verco historie esis tre grava. Char stimulis discuton cae debaton en la interlinguistica areno. Esperanto alvenis malfrue, tiurilate, char estis iam aliai, ni diru, facai vercoi attaccantai Esperanto, precipe della edistoi cae potio. Li parola spri ido. Chien mi dirà stio? Do, ciù ni povas trovi el tiran messaggio nel tio. Mi pensas che yes. Do, esas du messaggio. Uno. Oni ne povas priugi scienzan esploron sen prepensi ancao la contexto. Se ogni volas comprenneble esti giusta con la autoroi, a parte chi amoni attaccas la autoroi, cae nella ideoin della autoroi. Cae la dua fero estas che bona teorio devas utili. Utili al cel publico. Cae in citiu caso
la teorio utilis dum multa iaroi por doni firman bason kai mi diru mem confidon al verkantoi de Esperanto kiui effective prilaboris kai tralaboris la norman varion de Esperanto kiu finfine igis la norman pardon, igis la norma parolata lingua. Do, dankon pro via attento, gis morgau, cae, ciet ciam, antauen, sen fine.